Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo saudara mahasiswa-mahasiswi Universitas Terbuka dimanapun berada. Bagaimana kabarnya hari ini? Semoga semua dalam keadaan sehat dan berbahagia. Nah, kita sudah memasuki di inisiasi kedua, sesi kedua mata kuliah pengantar bisnis dengan kode EKMA 4111, di mana di sesi kedua ini kita mempelajari mengenai konsep bisnis dan tren bisnis di era disrupsi. Sempatkanlah kepada teman-teman mahasiswa-mahasiswi untuk mempelajari bahan materi pokok serta materi inisiasi yang telah disediakan. Pastikan sudah mengklik presensi kehadiran dan mengerjakan forum diskusi dan hindari plagiarisme. Pastikan jawaban 100% murni jawaban Anda. Kerjakan soal latihan yang tertera untuk menambah wawasan Bapak Ibu dan teman-teman sekalian. Selamat mengikuti kegiatan tutorial, selamat belajar, semoga sehat selalu. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.